Urip podo berjuni rohami laman donganya di borngedi di tiap homai datang lagi lapa bosan rohaki. Terbotong basude itu aina yang parme amonmu lau HP neng uruk kawalai tardoga haji niro haki hai bawa sama itu semua di pembahenanmu tua dukule horo haki lau maka holongi ho manda usiana HP holan di bibir do itu holon ni rohami tua terhirim rohaki di baga-baga mitua dan terpilih tau di ho. HP terbotong sudah